a min cu ka chimh lem ti lai lo. Ka va chimh zong ah khan a va liam cang ko le Joshua timi si. Ziah mati na ka chiah peng lai a ka ti. Mati na ka zoh sawh lai a ka ti. A rannak i camp lei ah kuat ding kha si. Motor ka hlan ka hlan i zan khal ni khat chungah ka hmuh lo, hlan kho lo. Motor cu ka hmuh ko. A kal ngam lomi le si khawh lai lo ti chungkhar lei nih an ti ṭhanmi. Cun motor driver si cun chungkhar lei nih kal hlah tiah aa leh ṭhanmi kha an tam deuh. A hnu bik ah kan unau simi Kawlpa pakhat nih khan ah zeikhom si keimah nih ka va thlah ko lai a ka ti. Amah he cun a dang aa hliammi pali panga he khan camp lei ah kan kuat hna. Zan khat le nikhat an rau ṭhan lam ah. Mah tiah khan camp ah a va phan i operation zong cu ṭha tein an tuah i a dang pawl cu an ṭha dih. Mah kan naupa kan fapa Joshua tu cu CDF Hakha i Joshua tu cu an nak a liam timi kha an rak ka chawnh ṭhan. Mah tiah cun Keimah santlai lo kha ka chiah. Pakhat pakhat atu tiang hi ka chimh si ahcun ka celh lo. Cun a pahnihnak ah nizan tini ah kan naupa Senthang CDV si. Sitan ah a kal i a kuan a dih caah khan a hnulei i chap ṭhan ding a um lo caah a kan liam tak hoi. Cutikah cun minung kan si i an a hringtu zeitluk dah an tuar lai. Kanmah CDF KK chung kan fale si ahcun keimah nih cun aa rial deuh lai ti ka ruah. Atu lio kan major operation ah mah tluk i a kan bawmhchanmi kan nau le a rannak i kan chanh kho lomi le a rannak i kan thlop kho lomi cungah hin CDF KKG upa pakhat nih cun keimah lei santlai lo ti khi keimah te nih atu tiang ah kaa ruah timi kha ka lungfaknak bik simi kha pahnih te kha chim ka duh. Cun a pathumnak ah kanmah CDF KKG kan nau le siseh tu bantuk i ra hmai ah an kal cang lai ti hi cu kan theih tiah kan kiangkap um i kan pastor pa nih thlacamnak te i kan thlahpiak. An hmai kan zoh. Kan nau le hi dam te an ra tlung ṭhan hnga ma ti kha cu kan ruah kho ti lo mi si. Cu bantuk i ruah lo pi ah rahmai ah nun ah an pek ti thawng kan thei i a ruak kan lak khawhmi zong um, kan lak khawh lomi zong um. Kan lak khawhmi hna nulepa siseh, kan lak khawh lomi an nulepa hna siseh, an innchungkhar ah kan va kai. Ruak hmai ah KKG upa lei nih biachimnak a kan pek tikah chim ding hi a har ngai. Zei bantuk bia kan chim lai ti hi a ra chuk kho lo. Mah caan lio te hi cun zei ruangah dothlennak ah hin kaa tel, kan nau le kan fale hi khah ra ra u, inn rang kai u kan timi hi kanmah upa ma palh a si ti tiang khi kan i ruah. Kan lungfahnak le kan lungretheihnak hi cu chim khawh ding si lo. Cun atu siamah hnem nih na.